Siemanko moi mili, w dzisiejszym filmie taka oto limuzyna z segmentu E, lata 90. Jest to właściwie taka esencja lat 90. Jeśli chodzi o Audi, to nie wiem, czy to jest już Youngtimer, czy nie. Myślę, że to zależy od egzemplarza. Od jego konfiguracji, stanu, tutaj dość ciekawie, bo Audi A6 C5 z wolno ssącym 2.4 podmaską oraz manualną skrzynią biegów. No, może i ten silnik uchronił ten samochód od wyjeżdżenia, jest to niewykluczone, no bo jednak TDI-ki w ładnym stanie, no to już jest naprawdę ciężko znaleźć. A ten egzemplarz może nie ma jakiegoś najbogatszego wyposażenia, ale 129 tysięcy kilometrów przebiegu. Jest on na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Zobaczcie, jakie tutaj mamy ramki w ogóle. Samochodyużywane.net. Tak jest, ta szóstka właśnie z samochodyużywane.net została kiedyś kupiona. Teraz od prywatnego właściciela tutaj jest do oddania. Przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem, skoczymy na próbę autostradową. Myślę, że dla odmiany możemy też sobie tutaj zbadać wyciszenie może? Gdy ten samochód pojawił się na rynku, po Audi A6 C4 był to po prostu szał. Jak ten samochód wtedy nowocześnie wyglądał? Jak można powiedzieć, no szczególnie patrząc na ten tył, tak ekstrawagancko, ale też dość kontrowersyjnie. Generacja C5 to bardzo dużo nowych rozwiązań. Aluminiowe zawieszenie, całkowicie zmieniona płyta podłogowa, świetna aerodynamika. Lata 90. Ten egzemplarz jest z 99 roku i jest przedliftowy. Współczynnik oporu powietrza 0,27 CX. Jest to rewelacyjny wynik. Samochód jest taki okrąglutki, jak na niego patrzymy, no ale też jego bryła bardziej tutaj przypomina liftbacka. Zobaczcie na aktualnie produkowane auta elektryczne, które są bardzo aerodynamiczne. Ten element stylistyczny, oj, kojarzymy z Audi TT. Ten obły i opływowy tył to część nowego języka stylistycznego Audi z końcówki lat 90., który został zapoczątkowany przez projektantów pod wodzą Petera Schreiera. Tego gościa od Audi TT pierwszej generacji. Zobaczcie, nawet te lampy tutaj przypominają mi również TT-tkę. W TT-tce oczywiście są większe, inaczej troszeczkę narysowane, ale mniej więcej zamysł jest podobny. Audice miały wyglądać bardziej nowocześnie, bardziej aerodynamicznie. Miały mieć taki techniczny wygląd. Gdy spojrzymy przez pryzmat lat 80. oraz 90., jest to taka, można powiedzieć, nawet kontra, aczkolwiek pewne cechy stylistyczne ze starszych modeli są tutaj oczywiście zachowane. Wersja przedliftowa, także jeszcze można powiedzieć ta z normalnym, takim mniejszym grillem. Właściwie w polifcie też był mniejszy grill. Podobnie wyglądał polift, ale grill u góry był troszeczkę większy. Po prostu, szedł dotąd chrom w polifcie, ale tutaj z dołu chromu nie mamy. W polifcie już tak, miało to po prostu jakby być połączone optycznie i w zasadzie to później wyewoluowało do takich dużych grilli w Audicach, jakie mamy do dziś. Dobrze też to widać na przykładzie A8 D3. Nie, no dobrze auto wygląda. No w porównaniu do W210, która również była aerodynamiczna, no to taka A6, no sorry, ale według mnie tak wizualnie jest ładniejsza. Ale w porównaniu do E39, no to jest ładniejsza chyba E39. Ale na przykład była droższa, ciaśniejsza. W ogóle A6 tej generacji była, jak się dowiedziałem, hitem w USA nawet. Mnie osobiście, jeśli chodzi o design A6 C5, zawsze ciekawiły te błotniki, które są pociągnięte ku dołowi, czy to z tyłu, czy to z przodu. Doły są tutaj z czarnego, nielakierowanego plastiku, w tym przypadku, proszę bardzo, szarego, tutaj czarne wstawki i było to w zasadzie normalne w wagach. Lusterko większe oraz mniejsze, również normalka. Fabrycznie ten samochód wyszedł na felgach 15-calowych, a takich jakby polerowanych, później wam je pokażę. Są one w komplecie do auta, jednak tutaj zostały zapodane takie, można powiedzieć, BBS-y z epoki. 17-calowe, rozmiar opon 225×45. Podobno wychodziły one jako akcesoryjne dla Audis, można było je kupić ze znaczkiem Audi. No tutaj jest znaczek BBS, po prostu w Audicach był Audi. Teraz taka ciekawa sprawa, muszę wam to pokazać w związku z tymi felgami. Otóż mamy do nich taki oto zestaw. Proszę bardzo. Tym się ściąga ten dekielek i teraz zwróćcie uwagę, nie ma tutaj wentylka nigdzie. Ta śrubka jest taka jakby troszeczkę inna. Wykręca się ją
i wkręca coś takiego. Ja pierniczę, strasznie skomplikowane. No jedynie w Alpinach nie widać wentylka, bo jest on pod dekielkiem, a tutaj to jest rozwiązane w inny sposób, jakoś te felgi są skręcane. No tak ciekawie wybrnął BBS. Jeśli chodzi o takie techniczne sprawy i rozwiązania, no to też wiele rzeczy zostało tutaj zastosowanych z konceptu ASF, czyli Audi Space Frame, który to ukazał się w 90 latach, bodajże w 93 na A8 D2. Może kojarzycie, była to taka chromowana, cała chromowana A8 D2, która zrobiona została cała z aluminium. Obniżono masę karoserii A8 o 110 kg, a całego auta o 249. WAG w tamtym czasie opatentował 40 swoich pomysłów. I ogólnie, co tutaj jeszcze? No tej A6 można opowiadać i opowiadać. Była wersja nadwozia, oczywiście też kombi. Był też allroad, w którym to zastosowano pneumatyczne zawieszenie. Była to pierwsza A6 z pneumatycznym zawieszeniem. A6C5 w sedanie ma 4,8 metra długości, bagażnik bardzo duży o pojemności 551 litrów, bardzo regularne kształty, ramiona są tutaj na zewnątrz wyprowadzone, a tutaj jakieś tam pierdoły. Hak, proszę bardzo, możemy sobie wkręcić i koło zapasowe. O, proszę bardzo, kojarzycie tą felgę? Mała polerowana, błyszcząca, pamiętam, podobna była też w W220 S-klasie z tych lat. Klameczka, taka kasetowa, tak kiedyś się robiło. Chociaż teraz też się do tego powraca, na przykład w BMW są w zasadzie chyba podobne, o ile dobrze pamiętam, boczek drzwiowy. Tutaj jest no troszeczkę gąbeczki, ale jest miękko. Taki dekor, chyba nawet aluminiowy, z prawdziwego aluminium. Tapicerka, takie specyficzne wzorki. Tutaj jest miękko, tutaj jest miękko, aczkolwiek no tej gąbeczki można byłoby tutaj dołożyć, ale jest miękko. Schowek cały jest wyflokowany nawet od wewnętrznej strony. Tutaj mamy kieptackę. Jak na lata 90. miejsca jest tutaj całkiem sporo. Tak jak mówiłem, więcej niż w E39, a czy więcej niż w okularze? No, mieszczę się tutaj bez większego problemu. Kolana mieszczą się za fotelem. Na głowę jest miejsce. Może ten dach leci troszeczkę niżej, ale za to dalej. Mi się wydaje, że troszeczkę chyba jest więcej miejsca tutaj niż w W210. Przynajmniej na nogi, na głowę. Chyba W210. Podłokietnik właściwie normalny. Tutaj jest miejsce na apteczkę, nawiewy z tyłu. Siateczki, no i dopiero przestrzeń pasażerska z przodu. Bardzo klasycznie, bardzo stonowanie, tak, ja nie wiem, tak jak w BMW E39 czy Mercedesie W210, wszystkie samochody z segmentu E w tych latach były takie mega tradycyjne. Nie chodziło tutaj o udziwnienia, nie chodziło o fajerwerki. Kiedyś mój tata miał taką A6, C5, ale pocieszył się ją miesiąc, bo mu ją ukradli, ale pamiętam, jak tym samochodem się świetnie jeździło. Kierownica też po środku z takim wieńcem. Dobra, co, przejdziemy do przodu. Boczek drzwiowy z przodu tak samo jak z tyłu. Aluminium, miękkie materiały, ale można byłoby tutaj troszeczkę więcej gąbeczki dać. Tutaj schoweczek, tutaj drugi. Proszę, normalna taka tapicereczka. I widok z perspektywy kierowcy. Boże, taka Audica, lata 99 rok i sobie lecimy. Te elementy, gdzie są kratki nawiewów, są z troszkę innego materiału. Audi, no to też taki scyzoryk. Nie odpalamy, bo kurczę, tutaj już duszno troszeczkę się zrobiło. Wbrew pozorom dziś jest dość ciepło. Pogoda nie wygląda, ale jest ok. I tak, tutaj taka przypadłość pomp ABS, właściwie modułów. No niestety będą wyświetlać nam tutaj się dwa takie błędy od ABS-u i kontroli trakcji. Kurczę, przez pierwsze 15-20 km nic nie było, no ale to wyskakuje. Właściciel jednak ten moduł nie miał czasu po prostu, żeby wymienić, ale dodaję go do auta. Już tak spojrzałem na liczniki, no to przyjrzyjmy się im. Proszę bardzo, ile tutaj mamy wskaźników, czy też temperatura oleju, temperatura płynu chłodniczego, prędkościomierz do 260 km na godzinę. No i jak widzicie, dziś pyknie nam 129 000 km. W tym egzemplarzu nie ma komputera pokładowego. Jest tutaj taki wyświetlaczek mały, ale nie ma kompa. Kierownica również bez żadnych udziwnień, nawet bez bicepsików, proszę Państwa. O, teraz widzę, to jest limuzyna do dostojnego śmigania sobie. Gałęcjusz też z takim jakby tutaj dookoła wykończenie jak na kierownicy. Skórzany, manualna skrzynia biegów w A6. A co? Teraz w ogóle w A6 nie ma manualnej skrzyni biegów. W C7 jeszcze była, ale w C8 nie. No i automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, przycisk od ASR,
uchwyt na kubek i radyjko znajduje się za tym oto panelem. Może tutaj Bose nie ma, zawsze mi poprawiacie, jak to się czyta Bose, bo to nazwisko było, jak ty tam w ogóle śmiesz tak mówić? Kurczę, ja nie pamiętam, no co. Daszek nad zegarami, deska rozdzielcza, nie wiem, największym urozmaiceniem tej deski jest to podcięcie i ten nawiew. Prosto i elegancko, tak biznesowo, widziałem opisy, że tak biznesowo, ale tutaj to jest chyba już twarde. O, czyżby? Proszę, i schoweczek, też flokowany. Tutaj jeszcze taka oto półeczka. No i co? Zajrzyjmy pod maskę. Wolno ssąca V6 o pojemności 2,4 litra, 90 stopni. Taka tradycyjna V6. 165 koni mechanicznych, 230 Nm. Ale auto nie dość, że aerodynamiczne, no to zaskakująco lekkie, bo 1450 kg waży. Jest to strasznie lekki samochód jak na segment S. Strasznie. Dzięki temu auto przy 165 koniach, no i takich gabarytach potrafi rozpędzić się do 222 km na godzinę, przynajmniej tyle deklaruje producent, także całkiem spoko. Też ta V6 aż tak dużo nie będzie nam paliła, skoro auto lżejsze i bardziej aerodynamiczne. No i też jeśli mamy tu manualną skrzynię biegów, no to zużycie paliwa będzie lepsze, osiągi będą lepsze. Spoko, do takiej limuzyny jak najbardziej pasuje automat, ale no kastrowały. To co, może jeszcze taki soundcheck, ale szybciutko stacjonarny, bo ta V6 jest to V6, ale cichutkie, seryjne auto. Sprawdzimy sobie wyciszenie i przenosimy się pod autostradę. Wyciszenie jest spoko. Oczywiście dzisiejsze samochody są trochę cichsze, ale nie wszystkie. No pamiętajmy, ten wóz, ten egzemplarz ma 26 lat na karku już. Jeśli mowa o przyspieszeniu do pierwszej setki, no to mierzyłem samochód tylko raz. Ale tutaj, czekajcie, normalnie bym to wszystko na auto ustawił, ale na potrzeby nagrania, no to muszę tutaj troszeczkę mniejszy nawiew ustawić, żeby coś mi było słychać. Samochód do setki mierzyłem tylko raz, 9,6 sekundy. Myślę, że dałoby się po prostu zejść niżej. Ze 2-3 razy musiałbym troszkę nagrzać oponki, ale ogólnie ja, jeśli mowa o limuzynach z segmentu E, jestem raczej team automat, ale w tym przypadku, no jakby tutaj był automat, no to byśmy mieli, ja wiem, z 11,5 sekundy do setki, coś takiego, no. No i dobra, tutaj 80 km na godzinę, ale Fabia tutaj ostro idzie, druga Fabia też. No i dobra, tu już możemy deptać. Ale ta skrzynia, to jest sprzęgło, jak to chodzi, takie... Jakby ktoś, kurczę, na baczność miał stanąć. No, Sport Coupe też tutaj paczkę 8 sobie ciśnie. Ale to jest trochę pod górę, także na pomiar 100-200 no raczej nie powinniśmy patrzeć. No, pod górę jest. Wiatr, teraz jakoś jedziemy trochę pod wiatr, trochę z bokowca nam tak wieje. No, dziwnie mówię, ale skupiam się tutaj. No i dobra, i tutaj będzie można depnąć troszeczkę bardziej. O, teraz jest pod wiatrzysko. Ale 2.2 licznikowe jest, prawie 230. Zwalniam, bo wyprzedzanie. No, jest tutaj potencjał, Jakbyśmy zawrócili i pocisnęli z wiatrem, myślę, że ponad 240 z górki może by dało radę, albo chociaż równe.
Jak zawrócimy, to kurczę, ruch jest z kolei duży. No zobaczymy. Ale powiem wam, jakoś tak nie czuć tych prędkości. Auto jest raczej komfortowo zestrojone. Nie czuć też masy tego auta. Szczególnie jak auto jest cięższe, no to czujemy, że ono bardziej takie... Możemy tak sobie możemy podpłynąć po prostu. Nie podjechać, tylko gdzieś sobie wsiadamy i podpłyniemy. No, cwanie. Cwanie to Audi tutaj zaprojektowało. Ja nie mogę, ale dzisiaj ruch. Ja nie wiem, czy dzisiaj prędkość maksymalną w ogóle osiągniemy. No nie, ciężko 200 nawet przekroczyć, wiecie? Jest pod wiatr. Jest trochę pod górkę. I tak wciąż powoli sobie przyspieszamy. No, i 213. I musimy zwalniać. Zjeżdżamy, zrobimy sobie soundcheck. I dzidę. No, można byłoby tutaj wydeszek troszkę dziabnąć, jakby ktoś chciał lepsze doznania wokalne, ale nie pasowałoby to w sumie do limuzyny z segmentu E. Prowadzenie, no takie raczej typowe jak na limu, chociaż nawet się tutaj nie przechylamy. Pewną taką lekkość można w sumie tutaj odczuć, tylko zawieszenie raczej nie jest za sztywne, nie jest do sportowej jazdy. Wiecie, lekkość, bądźmy obiektywni, ten wóz nie waży 900 kg jak Twingo ostatnio prezentowane, a 1400, ale 1400 no i A45S jak miałem, to białe, nowe, no to 1680 kg ważyło. 1680 hatchback. Okej, wprawdzie miał automatyczną skrzynię biegów, wprawdzie był tam napęd na wszystkie koła, ale ten wóz był mniejszy. Miał silnik 4-cylindrowy. No i co? I tutaj będzie rzeźbienie takie. Rzeźbienie, moi mili. Szczerze nie wiem, czy już się bardziej rozpędzimy. Dobra, moi mili, może tutaj będzie jakieś konkretniejsze bujnięcie. No ale się nie zapowiadało, a jednak. No i dobra, musimy odpuścić, bo już ruch. A, przynajmniej tyle, 221 km na godzinę. No dobra, to jeszcze sprawdźmy prędkości obrotowe. Takie 140 km na godzinę to jest 3630 około. 120 to 3000 tak 90. No dobra, 221 km na godzinę według GPS-u. Szkoda, że deklarowanej prędkości jednak nie dziabnęliśmy, ale są wakacje, są ludzi migracje, za dużo się dzieje na drodze. No i tak symbolicznie tutaj ponad 235, 237 było na budziku, także good. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa, ten cały odcinek właśnie niesamowicie podoba. Fajne takie cofnięcie się w czasie, a szóstki C5 są wciąż popularnymi dość samochodami, chociaż no już coraz rzadziej widuje się na drogach, ale to jeszcze nie jest jakiś tak nie wiadomo, wiecie. No ale spokojnie, spokojnie, jeszcze z 5 lat i zobaczymy. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.